Oke, sebentar lagi kapal nyandar, saya harus siap-siap mobil. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakauheni di atas kapal. Kapal ini. Kapal sedang manuver mau nyandar ini di dermaga paling ujung. Kelihatan ini bapak-bapak ABK-nya yang membuka rambut nanti sama lemparin tali pas nyandar ini. Oke, sebentar lagi kapal nyandar, saya harus siap-siap mobil. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.